Gastric dawai kini na ase. Ane mukbang banai na na. Hodai enu khai thakile na bimar olabo nishina ase. Hello guys, once again welcome back to the channel. Aji toh hoile thik sabo, kun opor jabo, niche jabo na. Hoi. Challenge kuri ase, three eggs, four packet ase, two two khabole ase. Tai bi like bishi din ba bhabna kuri thakise, enia moi logote ahina challenge kurile toh moi bi busy busy thakina aji finally moi jun etu challenge kuribole ase. Toh anyway, apni bi channel te first time ahi ase. Toh apni bi eku kobole ase? So, pra mukha ba koa nishina moi bishi bhabna kuri thakise. Toh ena log kuri kena toh pra mukha la family members khan apna log kurina moi bishi khushi paise. Aro thank you so much. Iman bhal, iman dangor opportunity paise. Aro apni iman bhal opportunity dise aro ekdam bhal ba welcoming kurina etu khan bi tai pura pakai dina na. Tai ba pura arrange kurina tai la pura tai la style te ase. Toh three eggs paise. Tai ba koa nishina duita duita ase. Toh ekdam hard challenge hobo naki moi karne toh. Toh try kuri sabo. Aro apni khan bi jodi moi la channel te nasai thakise koile apni khan bi jai na check out kuri dibi na. Yes guys, channel la naam ki ase na? Tokwang Anga. Tokwang na? Moi description te add kuri dibo. Toh check out kuribi tai la channel te and support kuri dibi, subscribe kurina. Toh chalo, bishi kotha bi bhal nai. Toh koi kena shuru kuri jabo na. Chalo. Koi thaka toh, chalo. Chalo, start na. Duita duita khao. Challenge toh bishi kurina ase. Previous la video te bi hoile bi aji toh last la video te toh ekta ekta challenge thakise na. Hoi, hoi. Toh aji toh duita duita. Duita ase de. Pura mix kuro na. Aji toh sabo, jui jui olabo nishina. Etu ase toh. Soup toh. Etu yate enei rakho de. Thik ase. Oho, sabi na. Pura thuk olai ase moi na. Sabi. Moi pura thuk olai ase. Smell toh sabi na, iman kara kara na. Oho. Nimuk bi, nimuk mix nokoro na? Nimuk san nalage. Duita bi halise. Oito. Etu bi hali. Oh, sabi na. Thuk pura olai ase de moi na, guys. Thuk pura olai ase. Etu tu ki la ase na? Pata sita. Hoi, smell bishi bhal ase. Ki ki smell ki karne na? Hoi. Chota kya la. Sabo aji. Aro etu toh yate rakhi dibo de. Niche te rakhi dibo. To mukbanger versus non mukbanger. Moi toh normal manu ase. Tai Abraham Mukha toh mukbanger ase. Apni khan bi jane. To aji toh ekdam try kuri sabo. Hard challenge hobo moi karne toh. Aji olop hard expect kuri ase la toh. Hoi. Etu koile ekta ekta dine pari jai. Aji toh duita duita ase toh. Moi life te moi ekbar khai nai de. Moi khali Maggi khan khai thakise de. Hoile bi etu first time khabole ase, sabo. First time na? Oho, sabi. Color toh. Thuk, thuk olai. Nakha ke. Pura thuk olai. Niche ne rakho de. Etu toh me ending de na. Hoi. Mouth fresh na. Mouth fresh ene. Smell tu na. For first time moi taste kuribole ase. To guys, apni khan bi sai thakibi, etu challenge tu bishi biya hobole ase de. Moi karne kina hobo najane. Piche te kotha bi kobo naparibo pare de. To start kuri dibo de. Apni ki kobo? Start ne? Hoi. Ki kobo, khabo. Etu mane hat pa naki? Moi toh hat pa khao, moi khushi ase. Nai, moi bi hat pa khao. Are. Are, Naga manu ase. De. Stick, stick, chalo. Chalo. Chalo, one, two, go. Chalo, go. Let's go. Pani bi nakhabo. Pani nakhabo. Ina. Chalo. Muk pura lal hoise mola. Etu bi khai lobo de. Kina lagise channel to? Ani mukbang banai na na. Hodai enu khai thakile na. Bimar olabo nisina ase. Ani gastric bimar hoi na nohoi? Hoi na? Dawai khan kini na rakhi apni. Ketiaba pet dhuri jai no? Chest ta. Kotha kole bishi thaka asile. Baby. Nahobo naki? 3X, 3X ase de. Thamle nai. Age first te aru enaka speed para kha asile. Hoile bi pura chal hoi jai aru. Life te apni YouTube khula eku regret ase na nai? Pamukha. Enia khai na. YouTube to ni ra na. Mukbang to, apni mukbang banabo na aru eku regret ase na nai? Regret khan to enia ase na, etu nai. Hoi. Hoile bi, enia la spicy cheez khan na, olop control kuri pa ase. Etu la health karne na. Apni, aru etu, chutu mutu hoile bi, ekta duita hoile bi, olop income ase na, hoile bi, income napa ke tu kinaka manage kuri thakise? Family manu ekta ase apni. Aru mukbang tu, man tu, Etu khai lo naki. Etu income napa ke kina manage kuri ase apni? Mangso khan kina ki toh? Kotha bi naparo etu toh. Pet pura chuli na. Pani bi over lagi jai, etu para etu khawole bhal nai. Aile bi ekbar nakhabo. Aji toh pura apni la style te kuribole. Last te khai na apni. Last te khabo moi bi. Pura seman. Moi koa kina manage kuri ase apni mangso khan kinibole? Ai, moi khan ekdam poisa na. Content khan kina hoile rakhe tumi. Aji toh alag ase moi ke. Moi ke alag spicy ase. Ye chalo jo. Gastric dawai kini na ase. Khatam hobo lage toh, eh? Apni video bona time na, ekdam camera te na dekhai na, gastric bimar uthi na ekbar thakise. Ena laga nai. Kiman chawle bi ene khabo pare, hoile bi pet pa olop bi napare. Masti, masti. Taste to bishi ase na? Hoi. Moi pura pet chalu hoi. See. Moi dudin bishi rukhi ase, guys. Eneka hobo koina janai ase. Moi toh chal bhat toh khaile bi pet pa olop bi digest kuri napare. Pet pura khatam hoise. Etu khabo na. So guys, mukbang moi ekbar bi kurai nai. Aro mukbang ghor holote ena challenge kura toh for the first time ase. Mukbang ghor ekdam famous manu ekta ase pra mukha. Toh kiman spicy kha manu ase tai. Toh aji tai logote buhi na challenge lua toh moi bi chal kha toh khabo pare ase hoile bi pet te control kuri napare ase moi na. Toh apni hisab te kina lage? Kobo gole toh, this is not a easy challenge. Hoi. Easy challenge nohoi etu karne na. Ekdam heavy challenge hoi. Hoi. Aro khalo khai thakise na. Hoi. Hoile bi kotha ki ase, jule ekta khaise, hoi, extra khaise. Etu karne olop toh time lagi jai ase. Toh, eko nohoi, complete toh kurise moi jun bi. Hoi. Toh, Thank you so much for watching. Last tak sai ekdum khushi pa ase aro brother la channel te bi aru bi koa ase, check out kurina subscribe kuri dibo. To etu ase. Last, pra mukha la family members khan, moi bishi khushi paise. Apni khan osor te moi ena mukbang banabole chance pa tu. To bishi khushi paise aro apni khan bi support kurina hope kuri ase. So guys, aji la challenge hoile olop to hard thakise. Kile, moi jun duita duita khai ase na. Khai khai hoile bi ekta ekta aro challenge kuri thakise, but aji olop extra thaka karne time olop lagi jai ase. To iman bia napabi na. Hoi. Thank you so much for watching. Last tak kiman jon sai di ase, khushi pai di ase. Hoile bi etu bi ekko nohoi de na. Compare with Naga King Chilli, hoi, hoi, kam nai de. Hoi, kam nai. King Chilli bishi. To moikhan ene 10ta 20ta bi khai de na. Hoi. To apni bi ekko kobole kobi. To moi to pra mukha la mukbang saina moi bishi sok khai thake. Tai pa koa nishina King Chilli osor te etu khan ekko nohoi. Olop minor ase. To King Chilli 10ta 20ta kha manu ase etu manu. To bishi khushi paise. Apni khan te log kurina moi, aro challenge tu easy thaka nai kurina apni khan osor te moi etu challenge kura tu bishi khushi paise de kurina etu janai di. Chalo, thank you so much for watching. Last tak kiman jon ahi dise, khushi pai di ase. To next la video log kuro. Chalo.